Hoy mañané a prepararme unos pancakes para el desayuno porque a estos niños les encantan los pancakes. Así que yo mañané a prepararles su desayuno y se los he estado acompañando con un platanito y la miel. Estos pancakes han quedado riquísimos. Con un cafecito para que empiecen un día con mucha energía.